Rjut. Ay, yak yeqqar akken rju, ah. Ssalamu ɛlikum, azul fell-awen i merra, aḥbab idurar. Dagi d yiwen uxxam, lǧiha n Yeslan, taddart n Yeslan. Lǧiha-inu n wadda d Agulal, ukessar d Tiniri, iwsawen d Ilyit. Qqimeɣ-d nekk d imeddukal-iw pour faire une randonnée uzekka, pour préparation. Et puis ɛeddaɣ-d kan ar dagi ad waliɣ axxam n igehtuten n zik, lḥaǧa i d-ismektayen laṣel, lḥaǧa i d-ismektayen tturat n zik. Ma twalim le schéma neɣ l'architecture n zik, sɛan afus, sɛan nnḍer, sɛan tamuɣli. Lḥaǧa n zik daymen tesɛa ccbaḥa. Muqel kan la verdure i yellan juste à côté. Tizzegzewt. Twalam tizzegzewt? Ifrax, kulci le paradis. Wa ma zik. Aql-inu.